Bienvenue sur la chaîne YouTube de Histoire et Contes d'Afrique. Aujourd'hui, je vais vous raconter l'histoire d'un jeune Kuluna confronté à son exécution imminente. Voici son testament. Moi, Makonda, connu dans les rues de Kinshasa sous le surnom de « Le Cobra », membre des Kuluna, je prends la plume pour rédiger ces mots en guise de testament, peut-être le seul acte sincère de ma vie. Alors que je fais face à mes derniers instants, je sens le poids de mes erreurs écraser mon cœur. Mes mains tremblent, non pas de peur de l'inévitable, mais de regret pour tout ce que j'ai détruit, pour les vies que j'ai brisées, et pour les rêves que je n'ai jamais eu le courage de poursuivre. Je suis né dans une ville pleine de vie, mais aussi pleine de défis. Dès mon enfance, la rue est devenue mon école, et la violence, mon unique langage. À chaque pas, je croyais me construire une identité forte, mais tout ce que j'ai bâti était une prison invisible, celle d'un homme enfermé dans ses propres choix. Être un Kuluna m'a donné l'impression d'avoir du pouvoir, mais aujourd'hui, derrière ces murs de béton, je réalise que c'était une illusion. Je ne cherche pas à justifier mes actes, car rien ne peut excuser le mal que j'ai causé. Mais avant de quitter ce monde, je ressens le besoin de me confier, d'exprimer ces pensées qui m'ont rongé dans le silence de ma cellule. Ce testament est ma tentative de laisser derrière moi autre chose que de la peur et du chaos. À ceux que j'ai aimés, à ceux que j'ai trahis, et à ceux qui m'ont haï, ce texte est pour vous. Si mes mots peuvent encore avoir un sens, qu'ils servent à avertir, à réconforter ou, peut-être, à pardonner. Voici mes dernières paroles, celles d'un homme brisé, mais qui espère encore qu'une lumière existe quelque part au bout de ce chemin sombre. À ma mère, Maman Galula. Maman, je n'ai pas assez de mots pour exprimer mes regrets envers toi. Tu m'as donné la vie, tu m'as élevé avec tout l'amour que tu pouvais offrir, malgré nos conditions difficiles. Je revois encore ton visage fatigué, marqué par les sacrifices que tu faisais pour nous nourrir, pour nous garder en vie. Mais moi, ton fils, je t'ai rendu ces sacrifices en larmes et en douleur. Chaque fois que tu me suppliais de changer, que tu priais pour moi, je t'ignorais, croyant que j'étais trop fort pour écouter. Aujourd'hui, je comprends que ma force n'était qu'un masque, et que ta sagesse aurait pu me sauver si je l'avais écouté. Je sais que mon nom a couvert notre famille d'honte. Je sais que ma vie a été une source de souffrance pour toi. Je voudrais effacer cette douleur, mais il est trop tard. Maman, tout ce que je peux te demander, c'est de me pardonner. Je pars bientôt, mais je veux que tu gardes dans ton cœur l'enfant que j'étais avant de sombrer, celui qui courait vers toi pour se réfugier dans tes bras. À mon père. Papa, ton absence a laissé un vide que j'ai cherché à combler dans les mauvaises directions. Je ne t'ai pas connu comme un fils devrait connaître son père, mais je t'ai reproché tant de choses dans mon cœur. Aujourd'hui, je veux te pardonner et te libérer de ce fardeau. Peut-être que ton absence a guidé mes pas vers l'obscurité, mais je ne t'en veux plus. Si là où je vais je te retrouve, j'espère qu'on pourra se parler comme père et fils, enfin. À vous, ma famille, je laisse mon amour, même s'il arrive trop tard. Puissiez-vous trouver la paix que je n'ai jamais su vous donner. À mes frères de rue. À vous, mes frères, ceux avec qui j'ai marché dans les ruelles poussiéreuses de Kinshasa, ce testament est aussi pour vous. Ensemble, nous avons partagé des jours sombres et des nuits plus noires encore. Vous m'appeliez « le Cobra », un surnom qui symbolisait la peur et le respect, mais aujourd'hui, ce nom résonne dans mon esprit comme un écho vide. Ce pouvoir que je pensais posséder n'était qu'une illusion, et cette vie que nous avons embrassée, cette violence qui nous a soudés, n'a fait que nous consumer de l'intérieur. Je me souviens des premiers jours, de nos rêves d'enfants transformés par la brutalité des rues. Nous avions faim, pas seulement de nourriture, mais de reconnaissance, de respect, de quelque chose qui pourrait nous faire sentir vivants dans un monde qui semblait nous avoir oubliés. La rue est devenue notre maison, le gang, notre famille. Nous étions jeunes et en colère, et nous pensions que la violence était notre seule réponse, notre unique arme contre un système qui nous laissait pour compte. Mais aujourd'hui, depuis cette cellule, je vois les choses différemment. Nous étions des enfants perdus, manipulés par une société qui ne nous offrait rien d'autre que le désespoir. La violence nous semblait être une solution, mais elle n'a fait que creuser nos tombes. Regardez où cela m'a mené, derrière ces murs, je suis devenu l'ombre de ce que je voulais être. Et vous, mes frères, vous êtes toujours dehors, mais pour combien de temps encore? Chaque coup de machette, chaque cri de peur, chaque goutte de sang versé nous rapproche un peu plus de cette fin que je m'apprête à affronter. Je ne vous écris pas pour vous juger, car j'étais l'un des vôtres. Je vous écris pour vous alerter, pour vous supplier de quitter cette vie avant qu'il ne soit trop tard. Nous avons cru que la rue était notre territoire, mais elle nous appartient aussi peu que la liberté que nous pensions conquérir.
Le pouvoir que nous cherchions ne nous a jamais vraiment appartenu, c'était une illusion qui a fait de nous des esclaves de la peur et de la haine. Mes frères, il y a encore du temps pour changer. Le monde ne vous offrira peut-être pas une autre chance, mais vous pouvez la créer vous-même. Trouvez une autre voie, même si elle semble plus difficile au début. La rue ne vous aime pas. La rue vous avale et vous recrache sans pitié. Regardez autour de vous, combien de nos frères sont tombés, emprisonnés, ou enterrés trop jeunes. Combien d'entre eux ont laissé derrière eux des mères en larmes, des enfants orphelins, et des histoires sans fin. Moi, Maconda, surnommé le Cobra, je vous le dis avec toute la sincérité de quelqu'un qui voit sa fin arriver, il n'y a rien de glorieux dans cette vie que nous avons menée. Elle ne mène qu'à la douleur, à la destruction et, finalement, à la mort. Je ne veux pas que ma chute soit en vain. Si mes mots peuvent encore avoir un impact, laissez-les vous pousser à réfléchir, à faire un pas en arrière, à choisir un autre chemin. Je sais que ce n'est pas facile. La rue, c'est tout ce que nous avons connu. Mais il y a une vie au-delà de cette violence, une vie que nous avons ignorée, trop occupée à survivre. Trouvez cette vie, saisissez-la avant qu'elle ne vous échappe. Si vous avez encore une famille, retournez vers elle. Si vous avez encore des rêves, poursuivez-les. Brisez ce cycle avant qu'il ne vous brise, comme il m'a brisé. Adieu, mes frères. Je pars seul, mais j'espère que mes paroles vous accompagneront et vous guideront vers une vie meilleure. À mes victimes. À vous, mes victimes, ceux que j'ai blessés, terrorisés ou qui ont perdu des proches à cause de moi et de mes actes, je vous écris ces mots avec un cœur lourd. Aucun mot ne suffira à réparer ce qui a été détruit, et aucune excuse ne pourra effacer les cicatrices que j'ai laissées. Pourtant, depuis cette cellule où je fais face à ma propre fin, je ressens le besoin profond de m'adresser à vous. Je ne sais pas vos noms ni vos visages, mais je porte en moi le poids de votre douleur. Chacun de mes gestes violents, chacun de mes actes de brutalité a laissé une marque, et ces marques hantent désormais mes nuits. Je ne cherchais pas à voir l'humanité dans vos yeux lorsque je vous ai fait du mal. Vous n'étiez que des cibles, des moyens pour moi de prouver ma force ou d'imposer ma peur. Mais aujourd'hui, je comprends que chaque coup porté était une blessure non seulement pour vous, mais aussi pour moi-même, une déchirure dans mon âme que je n'ai jamais su réparer. À ceux que j'ai blessés physiquement, je sais que vos corps portent encore les traces de ma folie. À ceux qui ont perdu un être cher à cause de moi, je ne peux qu'imaginer l'immensité de votre chagrin. Je comprends que ma mort ne vous rendra pas ce que vous avez perdu, ni ne pourra effacer les moments d'horreur que je vous ai infligés. Mais je vous dois ces mots, même s'ils arrivent trop tard, je suis désolé. Je ne mérite pas votre pardon, et je n'oserais pas vous le demander. Ce que je vous demande, c'est de ne pas laisser ma violence voler davantage votre vie. Ne laissez pas la haine que j'ai semée continuer à grandir en vous. Si mes actions ont détruit quelque chose en vous, je prie pour que vous trouviez un jour la force de reconstruire. Pas pour moi, mais pour vous, pour ceux qui vous aiment, pour ne pas laisser ma noirceur vous dévorer comme elle m'a dévoré. Dans cette cellule, j'ai appris à réfléchir à mes actes. Chaque visage que j'ai effacé dans ma mémoire revient aujourd'hui me hanter. Les cris que j'ai ignorés résonnent encore dans ma tête. Les larmes que je n'ai pas vues coulent aujourd'hui dans mon cœur. Je suis un homme brisé, et cette destruction, je l'ai moi-même provoquée. À vous, mes victimes, je dédie cette dernière pensée, que ma chute serve d'exemple pour empêcher d'autres comme moi de suivre ce chemin. Je ne peux vous rendre ce que je vous ai pris, mais je peux laisser derrière moi cet avertissement. Aucun pouvoir, aucune vengeance, aucune violence ne vaut le prix de l'humanité perdue. Puissiez-vous trouver la paix que je ne vous ai pas donnée. J'espère qu'un jour, d'une manière ou d'une autre, le monde vous apportera la lumière que je vous ai volée. Adieu, et pardonnez-moi, si cela est possible. À Kinshasa ma ville. Kinshasa, ma ville, ma mère, mon berceau. Toi qui m'as vu naître et grandir, toi qui m'as offert tes rues comme terrain de jeu, puis comme champ de bataille. Je t'écris ces mots en guise d'adieu, car je vais bientôt te quitter, mais tu resteras à jamais gravé dans mon cœur, à la fois comme une bénédiction et une malédiction. Kinshasa, tu es une ville de contraste, où la beauté et la douleur cohabitent à chaque coin de rue. Tes marchés bourdonnants, tes avenues bondées, tes quartiers oubliés où la vie se bat chaque jour pour exister. J'ai grandi dans ton ventre, me nourrissant de tes joies simples et de tes peines infinies. Mais au lieu de devenir un de tes bâtisseurs, je suis devenu un de tes destructeurs. Je t'ai trahi, Kinshasa. Moi, ton fils, je n'ai pas su te rendre ce que tu m'as donné. Au lieu d'apporter ma pierre à ton édifice, je l'ai brisé pierre par pierre. Tes rues, je les ai inondées de peur. Tes enfants, je les ai blessés,
directement ou indirectement. Et aujourd'hui, je paye le prix de cette trahison. Mais Kinshasa, toi qui es forte, toi qui as survécu à tant de tragédies, je te supplie de ne pas perdre espoir. Ne laisse pas tes enfants se perdre comme je me suis perdu. Garde ton courage et ta résilience, et inspire tes habitants à chercher une vie meilleure, loin de la violence et du chaos. Adieu, Kinshasa. Puisses-tu trouver la paix que je n'ai jamais su offrir. Et puisses-tu continuer à être une terre d'espoir, malgré les ténèbres que j'ai semées en toi. Adieu. Dieu Tout-Puissant, je ne sais pas si mes paroles parviendront jusqu'à toi, mais dans ces derniers instants de ma vie, je m'adresse à toi, car je n'ai plus personne vers qui me tourner. Toute ma vie, j'ai marché loin de toi, ignorant tes appels, rejetant tes enseignements, et fermant les yeux sur la lumière que tu as placée dans ce monde. J'ai vécu dans l'obscurité, une obscurité que j'ai choisie, et aujourd'hui, je suis ici, face à la conséquence de mes choix. Dieu, je ne peux nier ma culpabilité. Je suis un homme pécheur, un homme brisé par sa propre violence, un homme qui a trahi non seulement les siens, mais aussi toi. Les actes que j'ai commis sont impardonnables aux yeux des hommes, et je ne peux qu'espérer qu'ils ne le soient pas totalement autant. Je suis venu te demander non pas de m'épargner la mort, car je sais que je la mérite, mais de m'accorder une forme de pardon, une dernière chance de rédemption pour mon âme. Si tu écoutes, Seigneur, vois en moi non pas le criminel que je suis devenu, mais l'enfant que j'étais. Cet enfant qui te cherchait sans savoir comment te trouver, cet enfant qui rêvait de devenir un homme juste, avant que la rue ne lui vole ses rêves. Regarde au-delà de mes péchés, si cela est possible, et accorde-moi ta miséricorde. Je sais que je pars, mais je ne veux pas partir en vain. Si ma vie a été un exemple de ce qu'il ne faut pas faire, alors fais un avertissement pour les autres. Fais que mes erreurs servent à sauver d'autres âmes perdues. Je dépose mon âme entre tes mains, Seigneur. Fais de moi ce que tu jugeras bon. Adieu. Alors que je fais face à mes derniers moments, je ressens le besoin de laisser quelques dernières volontés, non pas pour moi, mais pour ceux qui restent. Je n'ai plus rien à donner, ni richesse, ni possession, mais je veux que mes paroles soient mon héritage. Qu'elles soient un avertissement, un appel au changement et, peut-être, une leçon pour ceux qui croisent ce chemin sombre que j'ai emprunté. À ma famille. Je veux que vous sachiez que, malgré tout le mal que j'ai causé, je vous ai toujours aimé. Je demande que, lorsque je partirai, vous ne me pleuriez pas comme l'homme que je suis devenu, mais que vous gardiez en mémoire l'enfant que j'étais, celui qui avait encore un sourire sincère et des rêves innocents. Ne portez pas le poids de ma honte sur vos épaules. Ma chute est la mienne seule, et vous n'en êtes en aucun cas responsable. Si possible, je souhaite être enterré simplement, sans cérémonie grandiose, dans un lieu paisible où mon âme pourra, je l'espère, trouver un semblant de repos. Que cette sépulture, si modeste soit-elle, serve de rappel, le chemin de la violence mène à une fin triste et solitaire. À mes frères de rue. À ceux qui, comme moi, ont choisi ou été forcés de vivre dans la violence et le crime, je vous supplie, changez de chemin. Mes dernières volontés sont que vous trouviez une autre voie, que vous ne laissiez pas la rue vous voler votre vie comme elle l'a fait pour moi. Si vous devez retenir une leçon de ma mort, que ce soit celle-ci, la violence n'apporte ni respect, ni liberté, ni bonheur. Elle ne fait que briser les vies, celles des autres et la vôtre. À mes victimes et à Kinshasa. Je ne peux pas effacer les souffrances que j'ai causées, mais je souhaite que ma fin soit un moment de réflexion pour tous. Je veux que mes actes, bien que terribles, soient une leçon pour cette ville. Kinshasa, que mes erreurs servent d'exemple pour éviter que d'autres enfants ne suivent ce chemin. Un message pour la jeunesse. À la jeunesse de Kinshasa, et au-delà, ne laissez pas le désespoir dicter vos choix. Là où il y a des ténèbres, cherchez la lumière. Là où il y a la violence, cherchez la paix. Là où il y a la haine, cherchez l'amour. Ce ne sera pas facile, mais c'est possible. Si je pouvais recommencer, je ferais tout pour emprunter une autre voie. Enfin, je laisse ce testament comme mon dernier acte, une tentative d'apporter un peu de bien dans un monde où j'ai semé tant de mal. Que ma mort serve d'avertissement, et que mes paroles apportent une once de rédemption, si cela est encore possible. Adieu à tous.